Nyob zoo sawv ntxov na, hnub no peb ua mov nplej tshiab noj na. Nqa lub tim ko rau yawg zov. Tog tim ko lawm. Cov no mov nplej kib cov no, tab sis mas hnub ib peb muaj ziab ntawm kev ntshe yog qaib rheeb los cov muaj pob zeb peb tseem khaws mov nplej kib. Ib hnab no, ib qab hnab no, no tiag tiag hnub no. No tiag tiag hnub no. Cov no cov tsw tsw qab tsw tsw hav ntag. Coj los vov hov. Los vov. Nyuam qhuav xya ha. Nyuj me. Ntxim qab kawg nkaus li. Ib tag ces peb ua coj kua ntxhais thiab. Ces tej uas qab heev. Peb ua mov nplej tshiab thiab peb ua neeb kho txiv thiab. Ua neeb npua npua, npua no ces peb xav noj kiag mov nplej tshiab ua ke thiab. Ua neeb kho thiab. Peb kho ib tug nyuam npua no ib lab ne loj no, ib tug nyuam npua no thiab. Ces peb ho yuav kho qaib coj los ua xyaw mov nplej tshiab thiab no ces peb ua kiag no ces peb noj ua ke xwb na. Ua ke kiag no, thiaj tsis laj laj ua. Tseem vas npua, cov no yog kuv yawm txiv, kuv yawm txiv tuaj ua. Ua mov nplej tshiab ces ua no ntag na. Mov vom tsis qab kawg sim no. Leej twg tsis tau kheev ua mov nplej tshiab ces ua li no ntag na, mov nplej tshiab. Mov nplej tshiab ces ua no ntag na. Mus ntshe tau txhab dej pob nyeem li os. Nyeem thiab qab los? Kua ntxhais niam rau pem thaj, kua ntxhais niam rau pem thaj ntag. Los. Yog lawv cov kua ntxhuv qab qab no ntag. Li ko mas, tej tsis hnyav. Ntshe tsis txaus pob mov yog npaum no yom. Yog ua ib lub kaub fais nram tsev ntxiv. Es kuv kom koj mus ua ha. Ua ib lub kaub ntxiv thiaj li noj cov no tas yog tsis zoo kawg. Ua ib lub kaub pem, lub kaub no, lub kaub no, ib lub kaub nrad. Ces lawv cov kua daj daj yom. Daj. Pab no kuam npua na, xyov ceb muag kawg. Ob no tsis tau muaj hluas nkauj, ob no tsis tau paub ua npua. Kuam npua xyov hlawv xwb no. Los kauv tsis los plaub ces tsis tau los. Cub siav na, tsw qab ntxiag xwb, tsw ha ntxiag xwb. Qab tiag tiag. Cub siav ces muab nws tsaws ces tseem yuav hau qaib, hau qaib, npom qaib xwb ho tseem muab npua hau xya zaub. Cas nkaus tam no ib tag kis ua tsis tau dab tsi, tab sis 10 moo 11 12 moo no thiaj yom. Tsis zoo os. Lawv pom sab hauv lawm thiaj muaj siab kaum like kaum share. Tej tam ntim mov na, nplej tshiab, nplej tshiab. Peb cov mov nplej tshiab, peb ntim na yas no peb ces rau rau thiaj tsis nyuaj. Tus qhov mais tsis so kom huv zog na qhov mais. Tsis tau muaj nqaij kaub kiab. Qab tiag tiag, mov kib no, cov mov kib no mas qab tiag tiag. Ua neeb twb yuav laib os. Npua thiab peb tseem ua es txog zaub txog mov thiab. Koj, tseem txog zaub txog mov. Seb seb. Yog no tab tom ua siab iab noj na, yog no. Txhoov tas li no ces mus do txuj lom noj. Lub tsib, lub tsib, lub no ntag na, lub yuav muab coj los. Lub no yog lub tsib ntag no. Seb seb os, hlais taub hau npua. Ub, cov nkaus tsis ntxim qab li na. Zoo tsis yog li ko, tsawg tus tav, tsawg luaj. Ua kom ncaj kiag tus tav ko los mas. Ua kiag ko mus nram hauv mas ntuj cas yuav. Txawm sab me tau koj tawm. Sab tod, sab tod. Vauv tsis txawj txiav tau hu npua li. Hau, txhoov hau seb los. Txhoov npo neb cov qaib ntawd ces mam li. Toob hau npua. No ua kua siab iab los yog ua kua ntoo tiag tiag? Ob yog no ntag, ob yog no ua. Tag nrho mas noj txuj lom thiab xwb mos. Tseem kub kawg thiab los. Pom qab. Ces peb noj ua nplej tshiab no tau. Cov qaib no ces peb ua nplej tshiab ntag ho. Ntawd muab nqa qhov ntsev tuaj pleev, muab ib pob mov koj noj koj mas. Cov koj ho tsis, koj tseem ntxim noj qhov twg lawm. Cov no ces yog nqaij qaib. Peb tsis ho, peb ho kua ntxhais. Muaj phab nyaj ces peb tsis hu neeg li, peb hu kiag peb cov niam txiv ib plab kiag xwb, peb tsis hu leej twg li. Tib tse kiag xwb na. Ok xwb, thiaj tag xab maim, thiaj tag siab no. Xab maim, ntxawm noj ib daim no. Rau mov laib os. Cov kua ntxhais mas qab tshaj plaws li. Hauv tsev peb rau cov rooj nqis no, ces nram zoov ces peb mam rau cov rooj siab. Peb mam rau rooj siab rau peb cov poj niam noj, rau rooj nqis rau cov txiv neej noj. Peb rau hauv tsev rau cov txiv neej ces peb rau nram no rau peb cov poj niam. Tab tom noj mov. Txhawb luag tias ntxiv ntoo noj ntoo haus rau hlob xaiv no mog. Yog li ntawd nyob li yog peb cov kwv tij txiv tub txawj ua lub neej ces txim txiv tseem cai kiag yuav npaj kom muaj pib dej. Ib cawv mam ua koj ua txiv ib lo lus tsaug na mog, tiam sis lub siab xav tau twb ua tsis tau, muab ib lo lus ua koj tsaug xwb na, ua tsaug na. Kuv yog txiv neej txiv yaig kuv tuaj txhawb tuaj tsa tuaj kho, hnub no xaiv no qhov ntuj los pob duab hlob los pob dev lawm, txij no kom txha neeb tsis ua pob tshuaj tsis nrhiav, los nyob los kom loj tug txav loj daj zeb txav tsua, los ua koom tooj koom hlau los roos tub roos nyab roos tub roos ntxhais roos xeeb leej xeeb ntxwv, kom cua tuaj tsis qaij cua tsov tsis qaug, nag los kom tsis pub ntub xwb no mas sawv. Neeb niam neeb txiv, neeb kwv neeb tij, neeb paj tus paj tais sawv daws na, ua neeb sawv daws tsaug na mog. Hnub no qhua nom qhua tswv tuaj txhawb tuaj kho, tsa nruab tsawb nruab yus li, ces tuaj txhawb nws li ntaub noj ntawv haus, kom sawv los sib txig. Hnub no kom tsis kiag noob kiag yaig, tsis kiag noob kiag tshuaj lawm, kom nyob tsis muaj mob, nyob kom tsis muaj nkeeg, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, kom dej tshiab kom tau haus, tshiab kom tau noj ib txhis ib txhis li xwb no mog sawv. Hnub no yus vam yog tias dab laug tuaj ua neeb tuam tsev hlob xaiv nkawd ib tse, los yog tias tuam tsev hlob xaiv Yog li ntawd haj tseem mus vam koj yog ib yog niam yog txiv los hais tias tuaj nrog saib neeb saib yaj thiab ib li ntawd na mog. Qhov thib ob los hais tias nyob li peb sawv daws txawj ua lub neej ces tseem ceev tseem cai tiag, yuav npaj kom muaj tib teg tib caw ib tag me ntxuag mam ua koj ua tij ib lo lus tsaug na mog. Tiam sis peb lub siab xav tau kuj tsis tau ib lo lus ua koj tsaug na. Noj mov tas ces pab ntxhais no ntes tais diav, ntes tais diav xwb. Ntes tais diav tsuag ces yuav pais tsev. Koj yeej tsis ntxuav tais diav yom? Koj ua tsi os?